dans la rue, 6 percherons égaux, blancs et nourris d'avoine, traînaient un chêne entier dont les cimes pendaient. Et les larges pavés du faubourg Saint-Antoine, à chaque tour de roue, en remuant grondaient. Les feuilles bruissaient et balayaient la rue. Dans un flot de poussière, on entendait parfois grincer le cabestan, gémir l'énorme grue, les ferrailles sonner sur le père des bois. Les passants inquiets que le trafic agite, le manœuvre au bras lourd, les pâles artisans, la marchande au long cri, le désœuvré sans gîte, et le gamin railleur, ivrogne de 15 ans. Tous les êtres forains que la misère entasse contemplaient le bel arbre et marchaient avec lui, car ce chêne avait l'air d'une forêt qui passe, et son dernier frisson serrait le cœur d'ennui. Plus de vent, plus d'oiseaux, comme une orgue sonore dont le silence même est plein des voix du ciel. D'une âme aérienne, il bourdonnait encore, mais il était frappé de l'automne éternel. Les pierres de la route ont froissé son feuillage. Une coupure au pied, dont les cercles nombreux mesurent sa largeur et suppute son âge, a soudain terminé son festin ténébreux. Ses racines là-bas rongent toujours la terre. Comme une hydre sans corps, elle mange en vain, pendant qu'ici le tronc inerte et solitaire a consommé sa sève et dépérit de faim. Mais il cherche le ciel où les eaux économes roulent en noirs flocons, car il a soif surtout. Il souffre de ce char et de ce fleuve d'hommes, lui qui resta 1000 ans immobile et debout. Comme un pilier de temple, il vivait sans secousse, laissait les ouragans sur sa tête courir, et distillait l'orage en perles sur les mousses. Noir l'été, blanc l'hiver, impuissant à mourir. Pourquoi suivions-nous l'arbre, à pas lents, sans rien dire? Étions-nous assombrés par de lointains regrets? Toute femme est dryade et tout homme est satire. On redevient sauvage à l'odeur des forêts. Sous un fouet implacable, entre les murs des villes, on pense aux porches verts pleins de mourants échos. On rêve, au lieu de l'or et des labeurs serviles, l'arc et la chasse errante au savoureux repos. L'orgueil recule un but qu'il nous force à poursuivre, et nous allons toujours, sauf autour aux côtés. L'ignorance aux yeux bleus voyait assez pour vivre, pour goûter la lumière et choisir la beauté. Les herbes sont des lits, et branches des berceuses. Courons-y, désertons nos durs chemins de grès, calmant la fraîcheur des sources paresseuses, cette fièvre des pieds que nous nommons progrès. Ainsi tous, ouvriers d'une diverse tâche, car l'un tient la truelle et l'autre le flambeau, nous marchions, tourmentés d'une révolte lâche, comme si nous manions l'âge d'or au tombeau. Ô nature intraitable, humanité farouche, non, peuple, tu n'es pas aussi vieux qu'on te fait. Dès que du bout du sein ta nourrice te touche,
Comme un enfant sevré, tu te souviens du lait. Tu crois renaître au jour des nudités d'ensemble, au temps des droits sans loi, des devoirs sans rigueur. C'est la forêt perdue, au peuple, que tu chantes, quand tu te sens monter la Marseillaise au cœur. Encore mal dompté, comme un loup sous les grilles, tu es le maître. Attends, et tu seras ton roi. Tu veux, sauvage et gai, danser sur les bastilles. Attends, mais, citoyen, tu bâtiras pour toi. Fais-toi libre en changeant par les vertus civiques. En un sage concert, il fougue d'autrefois. Les peupliers sanglants sur les places publiques ne te rendront jamais la liberté des bois. Depuis l'heure où le lutte, te révélant tes larmes et te traînant, surpris, des forêts dans les champs, t'enseignant la charrue, les murs et les armes, et le pacte des bons pour la guerre aux méchants. Tu te rendis esclave et toutefois plus digne, car ta chaîne unissait tes 1000 bras instruits. Pareil aux oliviers qu'un laboureur aligne, tu connus ta richesse en mêlant tous tes fruits. Et si des conquérants t'attachaient la honte, au joug utile et sain que tu t'étais donné, grandis, sois patient comme la mer qui monte, et comme elle engloutit ceux qui t'ont dominé. Mais ne regrette plus ta liberté première. Faunière, montre l'homme aux chaînes que tu fends, frappe et bénis 2 fois sa tête hospitalière, abri de tes aïeux, palais pour tes enfants.